Di padang rumput yang hijau, hiduplah seekor burung kecil bernama Pip. Pip suka terbang tinggi, tapi ia selalu ingin tahu bagaimana rasanya melihat dunia dari bawah. Suatu hari, ia bertemu Daisy, seekor sapi yang baik hati, dengan senyum yang hangat. "Naiklah ke punggungku," kata Daisy. "Aku akan membawamu berkeliling." Pip pun setuju. Dari punggung Daisy, Pip melihat bangga-bangga dari dekat dan merasakan rumput yang lembut. Mereka menghabiskan hari itu dengan berbagi cerita dan tawa. Pip dan Daisy menjadi sahabat terbaik, membuktikan bahwa persahabatan sejati tidak mengenal ukuran atau bentuk.